Azul. Akka tettwalim, aql-i deg ubrid-nni i d-yettawin i le pont de Bougie, alamma yettawi ar ubrid n Makuda, ar Makuda, c'est l'autoroute, yeffeɣ ar tama-yin. Donc, ass-akini, nniɣ-as ad d-awiɣ kra n ttṣawer, ad d-waliɣ lḥala dakini, amek i tella. U diɣenni ad ḥewseɣ, ḥemmleɣ ad lḥuɣ ɣef uḍar. Donc, lḥiɣ-d dihina, di la gare-nni i d-yezgan rrif le pont de Bougie. Syenna, lḥiɣ-d akkit akkagi, tura qrib ad awḍeɣ ɣer tama-yin, l'autre côté. Anda tella yiwet la station service. Donc, bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ kra n ttṣawer tamezwarut. U diɣen ad nkumunti, ad d-nawi ayen nniḍen. Donc, heggaɣ-awen-id ttṣawer akini, reportage akini. Anda ad twalim, tella la pollution surtout, lḥala diri-tt cwiya. Twalam-d les bords akini, dakini. Surfet-iyi, mbeɛd ad ten-id-ssekneɣ. Les bords-nni n la route, widak-nni ffren aṭas n leḥwayeǧ. Ffren aṭas n leḥwayeǧ, donc ad ten-id-nesken di reportage akini. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ ad twalim ttṣawer akini.